Podcast panin khatvei hong muak kik ing. Kei ka min Tual Khan Suan hi. Zoland Podcast pen Zomite a dingin ah thutheihna ahi zongin, thumuhna ahi zongin, thungaihsut theihna ahi zongin, thukankhiat theihna ahi zongin, thuzonkhiat theihna ahi zongin, thukanbeh theihna ding ahi zongin, lampite a om theihna dingin ah ngaihsutna tuamtuam ahi zongin, biakna thu tawh kisai zongin, leitung thu tawh kisai zongin, gamvai tawh kisai zongin, cidamna vai tawh kisai zongin ah, nuntak khuasak zia vai tawh kisai zongin ah kikupna dingin ah a kibawl thutangkona podcast khat ahi hi. Tuni-in ah a masa pen ah Zoland Podcast pen nong etna, nong ngaihsak manin ah lungdam thu hong ko ing. A diakin ah Zoland Podcast Facebook like nong piaksak nai kei leh zong like hong piaksak in. Tua ciangin ah Zoland Podcast YouTube channel zong subscribe na hihsak nai kei leh zong nong na hihsak nang hong ngen ing ei. Zoland Podcast panin ah mihingte nuntak nading, a diakin ah Zomite nuntak nadingin ah a hoih nono, thu hoih nono, thu limci nono hong kitangko den sawm hi ci tua. Tuni-in ah i kikup ut thu ahih leh Mangpau in ah online defamation ci-in ah, ei pau in ah online panin ah kiminsiatsakna, kimindaisakna tawh kisai thu tampi nisimin i tuahkhak thu, i zakkhak thu le i muhkhak thu om ahih manin ah tuate tawh kisai bangci bangin ah pelh thei dingin ah, bangci bangin ah zathuai lo hiam cih tawh kisai thu tawm i gen nuam hi. A thulu om mah bangin ah defamation, kiminsiatsakna, kimindaisakna i cih tak ciangin ah hoih nading ngimna hi lo-in ah mi khat i siat nading, mi khat i hoih loh nading tangkona, genna, zahkona ahih manin ah online pan ahi zongin, online lo pan ahi zongin ah minsiatsak nading, mindaisak nading a geel mite in ah lungsim hoih, lungsim pha, ngimna hoih, ngimna pha tawh a geel uh, a sep uh, a pulak uh, a tangko uh hi lo hi cih a masa penin i theih ding deih masa hang. Online minsiatsakna, mindaisakna cih tawh kisai i gen ciangin ah lampi nih in ah mi khatpeuh i min kisiasak thei, min kidaisak thei hi. A khatna pen ahih leh Mangpau in ah slander ci-in ah mi khatpeuh pen kam tawh ahi zongin, aw tawh ahi zongin pulakin zahko in ah gensiatna ahi hi. A nam khat leuleu pen ahih leh Manglai in ah libel ci-in ah, lai tawh kileh ahi zongin ah, laihawm tawh ahi zongin ah, media tawh ahi zongin ah, laibu tawh ahi zongin ah suahkhia in ah, hawmkhia in ah, thehzak in ah, tua bangin ah mi khat mindaisakna hi. A diakin hih pen tadensa khawng, magazine khawng panin ah kikona le kiminsiatsak nading geelna khat ahi hi. Tun takteh online defamation, online tungtawnin ah kimindaisakna, kiminsiatsakna pen a diakin ah social media hun hong tun tak ciangin ah a beisa a, a omsa hi phial mah leh zong kinakzat kik mahmah, kithei kik mahmah hi. A diakdiakin ah social media te ahi, Facebook te ahi zongin, Twitter te ahi zongin, YouTube te ahi zongin, Instagram cihte ahi zongin ah, TikTok cihte ahi zongin ah, nakpi takin ah tua platform zangin ah mi khatpeuh i minsiat nading, mindai nading, minsia lua kisai in ah a lup hong zo nawn lo zah dongin ah tuksak, puksak, a tawpna ah amah le amah kithat, ahih kei leh kisihbawl, ahih kei leh amah le amah a nuntakna a nungta ut nawn lo ding zah dongin ah kibawlna hong piangsak hi. Tua ahih manin ah online defamation, kiminsiatsakna pen mihingte adingin ah a siahuai mahmah galvan khat ahi hi. Online defamation, hih minsiatsakna, mindaisakna pen leitung kumpi tuamtuam in upadi ahih kei leh law bawl in ah civil case, tort case ci-in ah ngaihsun in ah thu sit in ah a mawh a khialte pen liausakna pia hi. Tua banah tua sangah a sang zaw deuh online bullying ci-in ah buaisakna, nawngkaisak ngiatna pen gam pawlkhat bangah criminal case in bawl in ah thongkia thei zah dong dingin ah a kibawl thei thu ahi hi. Online defamation ahih kei leh online zangin ah minsiatsakna, mindaisakna ahih kei leh lam khat panin ci lehang kampau tawh ahi zongin, lai tawh gelhna tawh ahi zongin mi khatpeuh i minsiat nading, mi khatpeuh i mindai nading bawlna pen nam tampi om hi. Gentehna in ah company a nasem khatpeuh in mi khatpeuh pen, hia pa pen tuni in ah a nasepna panin ah a sepkhelh om ve aw, a cih kammal le hia pa pen tuni in ah a nasep company panin ah na khat gu ve aw cih a gen ziau kammal pen a a upmawh ahih kei leh a minsiatsak nop man ahi phial zongin ah a khiatna tuam le tua a genpa i mi a dingin ah a deihna nakpi takin tikha hi. Mi khat i minsiatsak nop tak ciangin ahi zongin mi khat i mindaisak nop tak ciangin ah i kampaute in ah mi khat a dingin sukha mahmah ahih manin ah online pan ahi zongin lai tawh gelhna pan ahi zongin ah nakpi takin kidop huai hi. I tel loh thu, i upmawh thu a gen veve i hi ta phial zongin ah i gen zia, i gen dan in pen thu sai in ah mi khat a dingin ah siatna nakpi takin tun thei hi cih phawk huai hi. Tuate pen online pan ahi zongin nuntakna pan ahi zongin mi khat minsiat nading, mi khat mindaisak nadingin ah tung thei hi. Hih mun sat tak ah pen mi khat peuh in ah thu a gen tak ciangin ah ken kei suahtakna tawh ka gen hi, ken mi siat nading deihna tawh ka gen hi kei. Kei i upmawh thu, kei i ngaihsut thu, ka lungsim a om thu suakta tak a ka gen hi ci-in ah pang thei hi. A taktakin ci lehang suakta tak a thugen theihna ahih kei leh eima i suahtakna zangin ah thu i genna pen midang khatte tunga dingin ah siatna a piang lo ding ciang gen ding ahi hi. Tua pen i theih ding a kisam mahmah le a thupi mahmah hi a, mi khat i suahtakna ahih kei leh mi khat i minsiat nang, mi khat i haksat tuah nang pen i va gen pen ei suahtakna zatna hi lo in ah ei suahtakna hangin ah mi khat i suahtakna palsatna abuse hi ta hi cih zong kidop huai hi. US gam kumpite nangawnin Bill of Rights a cihna sungah freedom of expression a cihna sungah zong mi khat i suahtakna ahih kei leh mi khat i nuntakna a susia thei ding genna, gamtatna, paunate pen suakta tak a pulak theihna, kampau theihna in huam lo hi. Huam lo i cih tak ciangin a Mangpau in ah protect lo hi. Tua pen i kidop mahmah ding, kei suahtakna ka zatna hi ci-in ah mi khat i nuntakna zahko ding, mi khat i nekzonna susia ding, mi khat i khuasakna a awk theih nading, a kipuk theih nadinga kampau gamtatna nasepna khempeuh pen suakta tak a gamtat theih nadingin ah phalna om lo hi cih zong theih huai mahmah hi. Tua banah suakta tak a thugen theihna i cih a banah khat ah i theih ding khat ah thu khat peuhpeuh suakta tak a i gen uh leh ahih kei leh na khat peuhpeuh pen suakta tak a i sep uh leh pen mi a het kha lo ding ciang, mi tawh a kisai lo, ei bek tawh a kisai ciang huam ciang a dai ahih kei leh huang nei ahih manin ah tua huang i khel loh ding, tua dai i va kal loh ding thupi hi. Mi khat i Facebook peuh ahi zongin ah mi khat i min peuh i va gensak ding pen ei i hamphatna suahtakna hi zenzen lo hi. Midangte i thu na gen ut ahih leh, midangte i vai na sai ut ahih leh amaute kiang panin ah phalna, thukimpihna na lak masak kei leh tua pen mi khat i suahtakna a palsatsak, abuse ahi lam kiphawk gige huai hi. Zuau thu tawh mindaisakna ahih kei leh online defamation, kam tawh ahi zongin, lai tawh ahi zongin ah mindaisakna pen i pu i pate khang pek panin zong na om in ah i pu i pate in zong hih mindaisakna pen hoihsa lo in ah na dal uh hi. Upadi ahih kei leh thukhun thukhamte na bawl in ah mi siat nading a gel, mi mindai nading a kampau a gente pen liausum na gam uh hi. Gentehna in ah i pu i pate khang lai in ah bang na ci uh hiam cih leh kau nei lopi pen kau nei teh ci-a mite lakah minsiatsak, mindaisakna a om leh a sial a lawi kigam in ah liausum na kipia uh hi. Tua bek tham lo in ah numei khat a zawlgai lopi pen zawlgai hi ci-in ah khuasungah mindaisak, minsiasak a om leh thu kinei in ah liausum kigam in ah a bawng, a lawi, a sial mah na kigam tangtang uh hi. Tua pen i pu i pate in zong mindaisakna, minsiatsakna pen na thupi lak in ah hoih lo hi cih a lahna uh ahi hi. Tuhun tak ciangin hun kilah in ah kam tawh bek tham loin, khuasung bek tham loin, mun khempeuh ah a thei kha khempeuh in, Zolai a sim thei khempeuh, Kawllai a sim thei khempeuh, a tawpna Manglai a sim thei khempeuh in a theih dingin ah a Kawllai, Zolai, Manglai tawh ki-at in ah mi khatpeuh i hih lohna, mi khatpeuh i hihna ahi lo thuzuau phuak in ah mi khatpeuh i minsiat nading i gen pen i pu i pate dan zong a zui zo nawn lo, ahih kei leh amau sangah a tual niam zaw dinmun a tung ta hi. Cihnopna ah i pu i pate in tua banga thute zehtanin na tang in ah na kidawm uh hi. Tuhunte khangto kisa in ah i pu i pate nuntakna tualniam i sa phial zongin, i pu i pate thumanna zah, zehtanna zah, zehtang zo nawn loin, thu theih lopi khat peuh in mi khat i thu le la zuau phuakin tangko in online ah mi khempeuh theih dingin tangko in ah kiom ngam ta hi. I pu i pate thuhoih septe, i pu i pate thumannate, cihtaknate kepcing in ah, a zehtannate uh, a thuzuih ziate uh pen etteh huai hi. I pu i pate sangin ah a tualniam zaw lo dingin ah i nuntak zia khatvei kipuahphat kik huai hi. Tua ahih manin ah i pu i pate in ah kiminsiatsakna ahi zongin, kimindaisakna pen a thupi lak uh ahih manin, tualsung ahi zongin, khat le khat innsak innkhang kizopna ahi zongin ah, khuasung kizopna ahi zongin ah, siatna tampi na piang lo in ah, nuamsa in khua khat ah tampipi na tengkhawm thei uh hi. Tuhun takteh Zomite pen pawlpi khat ah zong tam kiomkhawm thei lo, khua khat ah zong tam kiomkhawm thei lo, omkhawm ta lehang zong a kilem lo, a ki-en guauguau, ahih kei leh a loh theih loh man bek a kimu cih ciang tawh kiom hi. Tua ahih manin ah i pu i pate i khekhap hoihte kemcing in ah zuih ding thupi ding hi. Online panin ahi zongin, a pualam panin ahi zongin ah mi khat i hih lohna na gen mawkmawk pen amau i minsiat nading a geel na hih lam kiphawk kik inla, amau minsiat nading na geelna pen nang pen lungsim hoih lo nei na hih lam zong khatvei kiphawk pah kik in. Bang hang hiam cih leh minsiatsak nading, mindaisak nading ngimna cih limlim in pen lungsim hoih neite i kiang panin hong pai lo in ah, a siat theihtheih nading a geel, Pasian thu umte ahih mah bangin ah, Pasian thu upna sungah siat nading a geel pen Satan ahih mah bangin ah, mihingte nuntakna zong siat nading a geel, Satan tawh a kikhawl, Satan tawh a kizawl, Satan tawh a kilawm mite i hihkhak loh ding kidawm ding hi hang. Online pan ahi zongin, thu le la na genna pan ahi zongin ah, mi khatpeuh i mindai nading ahi hiam, mi khatpeuh i minsiat nading ahi hiam, ka thugen in mi khatpeuh a het kha hiam, ahih kei leh kei i sepna, kei i bawlna hangin ah mi khatpeuh adingin ah tualniamna, a nuntakna kisial lawhna, ahih kei leh sihlawh liang nading kampau mukpau a paukhak ka hi hiam cih khatvei i sit kik ding kisam hi. Mihing pen khat le khat i kiminsiatsak uh leh i kiminsiatsak theih nading lampi a nei lo kiom lo hi. Tua ahih manin ah minsiat nading kizong tek zaw lo in ah, minsiatna ding i kitheih leh zong kitheih mawhbawl zawh lam, minsiat theih nading lampi a om leh zong i pelh tek zawk ding thupi ding hi. Online panin ah kiminsiatsakna, kimindaisakna, lim hoih lo lo kibawlsakna, thu hoih lo lo kigensakna, kampau hoih lo lo kizatsakna cihte pen Zomite in ah zat hun nawn lo hi, zat huai lo hi. I pu i pate in zong tanglai pekin ah zuau genna tawh kimindaisakna, kiminsiatsaknate na thupi lak in ah liausum kigam tangtang uh hi. Tuhun ciangin zong tua bangin kigam ni, kibawl ni cihna ahi loh hangin ah, hih pen ngeina hoih, nuntakna hoih, paizia hoih, nunzia hoih hi lo ahih manin ah, a pelh theite in ah pelh ding a, a bawl teiteite a om leh zong tuate thuhilh in ah lampi man ah i khak ding mi khempeuh i vaipuakin nei ni. Tuni in ah i thugen nong ngaihsak manin ah nakpi takin lungdam hi. Hih thugenna in mimal khat, mi khatpeuh i nuntakna siat nading ngimna hi lo in ah, mi a za a ngai khempeuh i nuntakpih theih nading lampi a om khak leh cihna ahih manin ah, a zang siam tek ding, a tel siam tek dingin ah i nuntakna ah kibulh siam tek ni. I lungdam mahmah hang.